kidang asah mai thei u hin, ibola kahung khel khel ham, kahung din hem, kanop lou sasa hung ding kahin ajeh chu. Pathen in seichen ding a eipeh, lunggel thah eipeh jeh a chu phat kahin thum jeng ahin. Evangelist pu, Oipu hi phat man athem in, within 30 minutes a phat achai hin, phat chang kit kit ding ahi. Kei vang chu phat kaman le pung kah khat val jen kamang jin. Iti kah a phat kachai ji ham kahet ji lou hi. Hinlah kah lah lah phat neipe jiuvin kakipah in, tunin sot man pong kati. Ajeh chu Pathen in thil khat gasei chen in ti lunggel khat eipeh jeh ahi. Kin dang dang kanei ho jong dalha kahung jeng hin, chukit teng le kakipah in, mi hijaja tuni kho hin, mitin houbung tina program aum jing laiya hijaja idimset uva kikhop u jong hi athupi lheh jeng in. Ajeh chu lhepna lentah hi tuni koi koi a dinga jong na. Houbung a jong program nasatah kibol, akon khat ho loi chun chitoh kitat khel khel dinga phat mang sao teitei jong um mai thei nalai hin thusei ho. Ajeh chu i program um in ahet ahin na. Tu chunga, tulai tah hi i nam sung uva mi jouse mit vet pen hiche hi. Chulai natoh i cha lou hi in nom le dai len akiha sei pen. Min jong athet pen, eihon i dei pen u hi kit. Chua hi in, thil thah um teng le, kikhelna ding, reformation um di pha le, chua hi um ji mong hi. Eiho masen pen u ahi di mong ahi in, Pathen in hin suhtoh ding ahi. Pathen in thil khat anikho toh kitoh a seilou, theilou, eipeh jeh chu kahin sei ding hin tin. Chu kasei masang chu neo khat, hilchen khat jong kasei, kabol nom in. Ajeh chu, kum hichan Christian hung lai uvin Christmas jong kum 40 val Christmas kahin man ahitan. Chuna hin topic kisei seh le, tuina icha kahetdoh, kamudoh khat. Tuchung thuphon toh hung kijom peh khat aumin. Chuchu ipi ahile, chu masa chu kahin doh ding hin, nangho jong kibang tho ding katahsan in, sermon ijat, Jesu Christa pen thu kisei vanga. Miching mithem, solam a kona hung miching mithem thum ho chu Jesu Christa kom agalhun uva chu, Jesu Christa chu iti hitam, ahen a um uvam? Kum 2 noi lah, hoilai kisun ham? Herod in thah dan a kona. Nahet uva nahon. Ahivanga i Bible uva hi naosen tia kisun chu. Sermon kibol phat seh jongle chun iga gel dungjuia hi jan khanga hi Jesu Christa hung penga, belam ching ho loi, kelngoi ching ho chu gache masa uva, jingkah lama hi miching mithem ho galhung uva, naosen chu thilpeh apeh dan a igel u tampin gel, kei gel dan hi nangho nagel ham, nagel lou ham vang kahet lou ahi. Hitia chu nagel uvam atamjo in. Hitia gel gel hon khut hin tung uvo, gave mong mong ute. Vo kate 90%. Achuti le tunia hi thil thah khat ihetdoh diu khat aume. He pu, nang iti nagel am o? Kajan lou chu. Oh, ka. He pu adingin thu thah, thudoh khat nei kit kate. He pu, Jesu Christa thilpeh, bego kiti ho, thil man tamtam, frankincense na, sana, myrrh, okay. Chu pe ho, myrrh kiti ha na. Chu ho loi chu miching thum ho chun, solam miching ho chun ahung peh uva chu Jesu Christa chu ichan a len a kum ija mi hitam ahilou ahile, iti pha dan a nahet am ti hi question hi. Jesu Christa kimupi uva chu, Jesu Christa chu iti hitam? Kum ija tam? Naosen hi nalai ham he pu? Naosen. Naosen. Ikibang uve he pu. He pu hi kum 70 val jen sermon, Christmas sermon ahin jah ding ahitan. Ihet u kibang nalai na. Ajeh chu, eiho mo hilou chu, i Bible uva kisun dan a hi naosen, naosen kiti te. Ahivanga i sopi pau hin ahin sei a, ahin hisap a, hung dih kit hi chu. Ajeh chu English version a hi, version chom chom kavet ahile, young child kiti chu. Na, chapang Jesu, kahin simdoh ding. Ei pau a hi iti kisut am ti ahile, lengpa thusei ajah phat un, akipatdoh pai un, ahin mu pehsau, nisolam a ahsi chu, chi ana geldoh tau. Ahin mu pehsau, nisolam a ahsi chu amasang uva achepeh in, naosen umna chung aphah phat in akingai. Naosen umna chung na. Chuin insunga agalut un, naosen chu anu Mari toh agamu tauvin, bohkhup cheh in chibai aboh tauve. Chuchu ei pau a hi chu ong. English a kahin sim ding hi. English he jousen Pathen a ngai uvin lang. Ajeh chu, chulai a thuphon toh chun. Mathematics ijoh a kisei banga chu, chilai thil hung ho hi maths lut ahi e. Maths lut ahi sopite ho. Ijeh chu theologian hon hung uvin lang, hung khol chen uvin lang, kahet them lou jong tampi um e, nei het them sah un kati jing chu. Ajeh um chu o. Tua chu ipi sei ham tile chilai hi English a choi ho chun gave leu chun. Verse 9 a chu. Matthew bung 2 chang 9 na chu. When they heard the king, they departed. And behold, the star which they had seen in the east went before them till it came and stood over where the young child was. Najah uvam? And when they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary. They saw the young child with Mary. Baby ati poi nati chu na. Enge, hepu, young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. Na, ei pao chu naosen ati jom peh chu hepu. Okay, ajeh chu, Thuphon thoi nung kijom ahi jeh chu kahin sei chen di chu pu. I het them u ngai hi na, tukal chu, alhun a chu, i het diu chu, jan khat a lhung khom ahi pouve. Tuchan i gel u chu, kelngoi ching ho lhung masa, chomkhat jou jing kha langa chu. Miching mithem ho ga lhung pai pai uva na. Naosen chu gan an kong a um nalai, aga boh khu uva. Eiho keu hilou. Picture ho a jong khu i mu jiu chu na le. Hijeh a chu, thil hi i vet a hile. Mary jong chu Gabriel in aga seipeh a chu, nao na vop ding ahi tia chu. Khatvei bou hung dan a thusim a kisun hi chu. Ahivang a chun. Tua Pathen eivil dan toh hisap leu chun. Phat phat a aga vil a kihoupi ji hi, ahi, ti thei hi chu. Tuni khoa hi, tuni chan a hi, Lhagao Thuphon umna hi. Chi latest edition a hung jao di hi. Bung 36 chan hung hi ding, ahivang a aki record lou khat um kit chi toh. 35 vei public a Lhagao Theng in i hung vil u ta chu. Khang hung chin tin kum 50, ahilou le kum 100 jou teng le. I cha, i tu cha teu na hin sei pha teng le, khatvei nivei toh hung vil a gel diu chu. Thung kisut di pa chu. Ne them uva. Hiche chu Bible hi concise kibol ahi. Hijeh chu dissect bol u te kati ji hi chu. Achang chang a khu, piece by piece a i khet doh le keihon. Mihem tahsa doctor hon kasim pha teng le layer by layer, avun a kapat uva layer by layer a kum khat jen ka chen deh jiu chu. Neo cha cha i phet doh, i phet doh le Bible hi thupi hi chu. Deuteronomy bung 29 chang 29 na ga veu te khatvei. Deuteronomy 29 verse 9. Na kino tau vam kan sei chom di tam. Ajeh chu chilai hi Pathen in hilchen ding khat eipeh nom u ahi. Pakai i Pathen un seidoh louva aselguh thil phabep aume. Na ja uva vel sei nge. Pakai Pathen in seidoh louva aselguh thil phabep aume. Amavang a danthu eiphondoh peh un. Amavang a danthu eiphondoh peh un. Eiho ison ipah teuvin tonsot a init diu ahi e. Na hethem uva, kan thah sim di. Pakai i Pathen un seidoh louva aselguh thil phabep aume. Amavang a danthu eiphondoh peh un. 29, 29, oh. Eiho le ison ipah teuvin tonsot a init diu ahi e. English version a hi, "The sacred things belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, and we may do all the words of this law." English pao a, ei pao hi kicheh jap ji lou chu, a pao lhing lou ham, cheh behseh ham kihel ken, ipi ham sermon ham hilou le study, Bible study kabol phat le ani a kaphet doh ji chu. Achuti lou a tampi mi sao ji hi. Hijeh a chu English pao a isei ahile Pathen in thuguh jouse hi Pathen a kon ahin, Pathen in eiho a ding het dinga lom ho hetsah u ahi e. Chuchu ijui uva, dan a ikisem uva, tonsot a ijui theina ding u ati ahi e. Achuti ahile, Pathen in thuguh tampi anei in, ima jouse Bible a kisun poi tina hi pai hi. Bible a kisun hi jui kham, het kham bou eisut peh u ahi Pathen in. Jan hi la sermon khat kangai in English speaker pan ipi asei em tia ahile, Bible kiti hi simple thei pen a Pathen in eipeh u ahin. Phatah a isim ahile asei nom chu kihe jeng ahin. Lekhabu chom chom toh i study bol uva, isim uva, ikhol thu ahile kingol lo ji ahi ti hi. Hijeh a hi, Pathen in het kham eipeh u chu ahin, achi kalval a Pathen ahin sei be ngal lou ahile, ikhol be ahile kingolpi ding ahi tina ahi. Hijeh a hi, December tarik 5 tu kahin sei ding tah chu, tua hi. Na, tulai tah hot topic. Hijeh chu, anikho hi thupi mong mong hitale, Pathen in Bible a jong asut di chu. Bible mun khat a jong hi nikho ho hi Pathen a dinga thupi hilou, ijo in, event pu in jong hichun tai, nikho jouse kei dinga kibang ahi ti chu na. Nanghon nikho khat na thupi sah uve. New Testament a jong phatah a kisun ahi. Pathen kamcheng ga ngai ute. Tuni bracketed 5th December. Hiche hi keiman kahe nai next edition a hung jao ding, document hung hi ding tai, khonung teng le. Theologian hon jong study hin bol diu, refer hin bol diu thil ahi. Pathen in eipeh u ahi. Tuni 5th December hin gel uvin lang, nikho hi keiman nangho tahsa a kahung vil nau nikho chu ahi. Tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong chu ahi. Keima tahsa kahung ding nikho in kasol le Gabriel vantil kasol in, ahin tuni nangho lhagao va kahung vil nikho hin Gabriel vantil sol louvin tunin keima tah nangho koma kahung e. Tarik 5 ni a tulha chu asei ahin, ilah diu chu tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong ahi e. Na, tuni nikho hi keiman nangho tahsa kahung vil nau nikho jong chu ahi e. Apenna thu chu phat teng le isim, chunglang isim ahile Mary koma anao vop ding thu asei nikho jong ahi thu jong asei. Tun, tahsa a noi langa sei kit koi pi ham tile, tahsa a nei kilhen hileu chun tunia hi thusima thuguh ho nahet lou diu ahin. Ahinlah lhagao va nei kilhen tah jeh uva keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kasei lou. Nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Gil nasah lou ham? Hiche nikho hi kanam lhen nahi lou photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Pathen vahchoi in um hen. Phaten ngaiuvin kahin sei ding ahi ong. Deuteronomy 29 na chu ipi sei ham, thuguh ho chu Pathen a ahi e na. Pathen thuguh ho kikoi e. Chulai hi adonbutna ipi sei ham. Lhagao a nei kilhen jeh uva, keiman hiche thuguh ho koima nam khatcha koma kasei lou. Nangho koma hiche thuguh ho hi kaseipeh nahiuve. Thuguh seipehna thei nam ihi jeh uva chu, Pathen in lhagao a Israel kahi, eiti nahiuve, ati a, kanam lhen ahi, nahi lou photchetna ahi e tia aseipeh u ahi. Tuni kho hin Pathen in avel vel a, tuni kho a hi thuguh tampi chu keu hilou a, Moses thi chungchang ho, David le Goliath chungchang jong asei a, chuteng le mithi lah a kona thokit ho, lekhabu a Pathen, lekhabu a kisun lou thuguh tampi eiseipeh u. Chuho jouse hi Pathen in namdei lhen ihiu photchetna asei ahi. Hijeh chun anikho chun ngolpi ding ahipoi sopite ho. Christmas kiti hi ipi ham tile celebrations of Christ birth ahi. Kinelna beihel a 25 December hi Jesu pen nikho ahipoi ti hi vannoi a kipom ahi. Official a nikho khat a adopt abol thu ahi na. Kei date of birth hi kahet lou kah in ka headmaster pa in 21st March a eina phumpeh chu. Kapen dihtah chu August 21 kahi chu. Kahet lou beh a chu record, official record a chu kakhum a chu pang, chapang uva. Kei het lou a kabon uva chu March a eipensah u ahi. Hijeh a chu MBBS kasim lai chun chena lhongpi kanei uvin. Birthday phat teng le birthday boy, birthday girl chun iloi ipai inai sese chu restaurant a kipui a treat kipe ji a, amahon gift ahin choi ji uva. Gift kisan ji hin ahah tamai. Chuphat teng le i number le i date of birth chu office a shell a record ahin, bank ho hihen lang company chom chom hon jong birthday wish eibol jiu chu. Iloi ipai hon jong. 21st March a birthday kamu ji chu adonbut jeh kahet ji lou chu ahah dan dan chu. I birthday lou nikho a birthday hung kimanpi kiti chu ahah dan hi ken kahet ahi. Hijeh chun South Korea jong a, asei jiuvin theologian ho, South Korea na khu, i theologian ho hi pastor ho tiu te. Theology Bible sim a che ho khu South Korea hon kidang asah u chu. Iti le nangho jouse March ngen a napen u ham ati chu. Na, chuchu hin March ngen a chu birthday wish ana kimu jiu tai, nom lou beh hi. Hijeh a hiche thuguh hi Pathen in 2000 years eiselpeh uva vannoi mi ho a kona hi. Na, ajeh tampi chu 25 ibola hung ham, chua chu Constantinople, Rome Emperor pa a kona chu 25 Mithra Pathen light, God of light, apen nikho ana hou jing chu ama chu achaina langa 400 AD, 300 AD, AD kichai toh 400 early part a chu Christian ahung hi a, chua kona chu hiche nikho chu Ana mansa chu adopt abol pai pai hi tia seiloi um in theory tampi um e. Ahivanga thupi pen chu, het ding khat chu Jesu pen nikho chet chu vang ahipoi ti hi ihet cheh diu ahi. Hijeh chun, hiche nikho hi Pathen in nam deilhen te hijeh uva, 25th December chu ka pen nikho tah ahi, leiset a kahung nikho ti eiseipeh u ahi, agilna chu chu ahi e. 25th December chu 5th a chon tauvin tina thupeh jong aum deh poi. Thuguh eikiseipeh u chu agilna ahin. Christian mandih kiti pa chu, keiman kahin lekhabu jong sim leu chun, 25 December first page chu ve leu chun, ningkum a Christmas mandan hi Pathen in namang dih pen uve, kalung alhai e. Na, phat dang naman banga kamansah lou nahiuve. Sa kahin thasah pouvin, lengkhom kahin bolsah pouvin. Taona toh kei nahin bel uva lungsunga neihou pau chu kalung alhai e tia, ningkum 25 December date 4 nia, pung 4 a 4 PM a ihung vil uva ihung seichet piu chu. Hiche tobanga chu iman jom diu tina ahi chu. Hiche hilnom jeh uva gal jong eitosah u ahiuve. Hiche thuguh ahin, sopite ho lungneo pou te, ibol diu ve. Jan hi jong chun group khat a Gospel Without Borders kiti a hin nasatah in eibolsah uvin. Chance kamu in ken jong sei thei thei, damsel in kasei in. Achaina chun mi khat in inbox ahin bol in, chulai mun hi natahsan ahile kitahsan timtim in lang, yeu yeu da tan eitin. Chulai a ho tama khu nang jong lhagao gilou, thilha ho nahi vang kigeldoh in, eitin. Ken jong, hinge, thilha hon ba, Hallelujah asap uva, Amen ati uva, mitlhi long long a tao ngei hih ding u ham thilha ho chun. Pathen hou e ti ho loi chun gal a, jou le nao sei khohsa lou a nadem nadem jeng u chu, khang kikhel ti vetsahna hin kalung adong poi kati pe. Thilha ho tulai khang a hi, 21st century a hing hi tauvin, mobile khang hin, mobile a hin inop nop iveu vin, ibol tauvin, koima iphoh ding aum tapon, hinkho nom lheh jing tan, Pathen idei tapouve. Pathen ipoimo tapouve mihem hon. Ivaichat vanga mobile ivet a mi hausa hon chan i um a nom kisa chu. Hausa kihisah chu chomkhat a dinga na. Kitao ngap talou, hiche chu Satan in kamanchah ahi tia, hiche eiphoh ding jong um talou. Na, holhacha kahe, ahilou le ipi ham jong tampin hiche mobile man ding dan jong ikihil kha nailou chu. Kasei jeng hi, hiche thil thah ahin, agu len ding ahin, hospital kachen, na kasah e, chapang don anom e, tulai chang 5, 10 kinei henlang mobile khat khat kichohpi le, adon nom chu koima kap hih ve ta. Ahivanga, a effect chu kum 20 jou le in het diu chu, alhoh bou hat lou diu, amit u hung na ding. Setna ting chengin Satan in abop dia lhagao phalou chu. Blank cassette chu, chulai a phone a phalou jouse chu fill in kibol hi chu. Chapang chu blank cassette ikhum peh peh tabanga chu hung pha se chu um ahin. Phone a hi thilpha ho avet ji talou piu chu la. Hiche chu 20 years jou phat le sopite ho i society ho hi kavet ngam lou hi chu. Hijeh chu kasei jin, anu apa teu pho thei thei nau kapho in hospital jong chapang ho adamlou in dam hih jongle phone a boi jing uvin. Kache popo le phone off lah peh chu kabol jing kei hi. Hiche chu hou lamkai, Pakai ngansi hon jong phatah a igel uva, study bol uva iti handle ding ham phone hi. Na, iti kah kah man ding ham ti hoi ha sei sei phat u hi. Igal len pen u ana hi ji chu chu hoi. Hiche sei ding umlou chu na kasah hin. Chulai a mitlhi long a tao ho dem atin idem jing uvin ipi bol ham kahepoi. Ipi hijongle ibol diu ve sopite ho chulai ho hi. Bank account a sum kithun thun tabang hiuve. School chapang khat lekha sim jing tabang ahi e. Lekha kasim jing lai in koiman nikho thai pepoi. Imu mo tou mo a, imu lou hel a lekha kasim koiman cha jong eichohpi poi, jingkah in ka table a envelope hin kakoi poi. Hinlah, aphat cha hung phat chun, kasimna ga chu chabi ahin. Soi khat kakai jongle, envelope hung lengdoh thei hitai. Tuni kho a natao hi, niseh a natao hin bank account kikholna ahin, anikho phat tah hung phat tengle chun, achabi chu Pathen in napeh phat le, nahondoh phat le naneh seng lou ding ahi. Hijeh chun tuni khin katao tao jengin kahinkhoa kikhelna umpoi, kabep bep kahe nati le, nagel khel maithei ahi. Pathen in record abol soh kei ahi, attendance count abol jing ahi. Ibol diuvin, ibol phauvin, thilpha bol chu tam ngailou ahi sopite ho. Narrow path a che hiuve, kitilkhou jing hitiuve, lhase hiuvin. Chulai taona mun hi ahom tengle kei jong kalung ahom e. Nitin in katao nom e. Kagamla ten jong kei jong kalhasam ji. Tu jong lhangai pumpum a kahung hi, kitilkhou jing tiuve. Kahapan chen in lhepna jong hat in, neitaopeh jing ngai e sopite ho. Jongle Pathen in eingailutna kahetchen jeh chun, kadalha thei pon, Pathen chenna in chu kalhangai jing e. Mihem kaboipi poi. Kei le Pathen kikah thupi pen ahi. Na, hijongle tu hapta sung jong chu lhepna hat val e, sopite ho, ka dou le le. No, nei taopeh jing u lang, kitilkhou jing u hitin, ibol u, ibol diu hi. Eiho jal a inam hung kitung ding ahi e. Ei dem dem ho jong Pathen khut a ngan seu hitiuvin, lhadai pou hite. Ka kipah e, cheng chu ka hin sei ahi e. Pathen sei nei tia, ka seidoh hin ka lung anom tai, ka kipah e, nga tani.